talo fatu i le nei tae au, i le paia ma le mamalu o le tātou e kalesia. Talo fatu ta ma tina matutua se ia o lava i le masenga ulunga li tala vau whapea fo ia tātou whana witi. O le aso salo na lua le nei talu na tātou online. Ia ona o le fola ina o le afionga pa ia le atua. Teletonu lau manatu o le nā ua e halala mai le nei tae au whatasi ma lautus pa ia. Ia e mana ia lo tātou wōloa i le afionga pa ia le atua po le aso na fina ngalo fasino. Ia mōlo tātou ainga lotu mai tātou umataito tasi e le ngata o le nei aso. Ia o la tātou savalinga o le nei vai aso. Maua le tusi faitau mai le whalinga i lona mata upu e se fulu ma le wha. Lea le au faitawina le whai upu e iwa se ia o le whai upu e luas fulu. Ai mānaia lo tātou faitau fatasi iaia o e alala mai lo maota. Whalinga e sful wha le whai upu e iwa se ia o le whai upu e luas e fulu. Ona muli atu ai lea i a te i la ua o lona tōtolu o angelu. Whape atu ma le leo tele. Ai se tasi e ifo i le manufe ai ma lona whatangata. Matalia le whaailonga i lona muaulu po lona lima. E inu lava ia i le waina o le toa sa o le atua. Ua lilingi ina atu e le suia i le ipu o lona toa sa. E pua ngā tia fo ia i le afi ma le te io. I luma o le au angelu pa ia ma luma o le tamai ma moe. O le asu fo i o lo lātou pua ngā e alua e whaavavau lava. Lātou te le maua fo i se file mu i le ao ma le pō. O e waifo i le manufe ai ma lona whatangata. Ma se na te talia le whaailonga o lona ingoa. O le mele nei waiai le ono sai o le aupa ia. O le mele nei waiai e watausi polo a inga le atua ma le whātua i a Yesu. Na u whalongo fo i le leo mai le langi wa whapea mai i a te au. Ia e tusi. Amu ia e uoti. O e uoti o i le ali e a mata i nei ona po. O le alava ua whetalai mai ai le nganga. Ina ua lātou malo lo i a lātou ngā luenga ti ngā. O a lātou ngā luenga foi. E muli i a te i lātou. Whai upe sufa e o le luas fulu na uiloa whauta foi. O le ao sina. Ua tie foi i le ao le tasi ua pei o le atali o le tangata. Ua ilona ao le pale ali i auro. Ua ilona ao foi le sele saito maai. Ua alu atu foi le tasi angelu na i le malu. Ua alanga ma le leo tele i le ua tie i le ao. I nā whaao o atu ia lau sele saito i nā sele. A wā ua i ona po e te sele ai. A wā afu le saito o le lalolangi. Ona whaao o mai lea e le ua tie i le ao lana sele saito i le lalolangi. Ua sele ina ai le lalolangi. Whai upo e sufitu. Ua alu atu fo i le tasi a ngelu nai le malu o i le langi. Ua ia te ia fo i le sele saito ma ai. O le tasi a ngelu fo i ua alu atu nai le fata faita ulanga. Ua ia te ia le pule i le afi. Wa alanga fo ia ma le leo tele i le wa iai le sele saito ma ai. Wa whape atu.
I nā whaao atu ia lau sele saito maai. I nā sala ia I fui vine o le lalolangi. A ua o tata o na fui vine o le winga o le upu o tata ua pula fui vine. Suiva o na whao o mai ai lea ele angelu o lana sele saito I le lalolangi. Ua sala fo I ia le vine o le lalolangi. Ua ia lafo atu fo I te tonu o le soli ngā vine tele o le toa sā o le atua. Ua solia fo I le soli ngā vine I tua o le ai. Ua alu atu fo I le toto na I le soli ngā vine. E o I whangutu o solo whanua. E tasi le afe ma le ono o se lau o se tatio. Ua pau mai ai. O nisi ia o fuai upu e sili ona matua au ili lona wha matalaina o le tuspa ia atoa. I taimi o le mawai o le oti o le tangata. O se vaainga lea e pe ona vaai iai le apostolo Ioane I le motu tufua o Patamo. I ta latu o le oti. Wa o le taimi e fia o mai ai le tamai ma moe le atua. E le to e sau o le ma moe o si ai le taulanga. A o le leona o sa yuta. Lona winga. O ia o le whamsino. Sau e whaila na whamsinonga. Ia ma whaila na whasalanga. O le mata upu atu e le atua I lo loto mo tātou le nei yaso sa. Ua au wha upu ina e whapea toe sele selenga. The last harvest. O le toe sele selenga. I le whai upu e se fulu whae o le lua se fulu. Ua ta ua ai le mafia fia o le tafe o le toto. Whai mai e o olo na mawalunga I le whaangutu o le solfanua se ia o ifo I le ele. Whalinga su whaalo na whai upo e lua sifulu. E tangata walato sua ina a tu sa o le solfanua. O le vā o le ele malona whaangutu. E whaafutu. O le average. E whaafutu. Lona winga e whaafutu le mafia fia o le toto. I le taimi lea o le seleselenga le alii o Yesu Keriso. Ai mai la le apostolo Ioane ua mata le whalinga lea. Ua o le mamao le tafe a le toto lea. Whaafutu lona loloto. I le afe ono se lau se tatio. I fuatanga o na po ia o le seta tio e tasi. E tusa lea ma le se lau se fulu ngafa. O le ngafa e tasi e ono futu. A fatele la ia ngafa ia ma futu ia. Ina ia mauai le afe ono se lau se tatio. O lona mamao po lona umi faona ponei. Lua se lau maila. Lona winga o se matua vai tafe toto mawa ele mamao lan tafe male umi. Fa futu le loloto. Lua se lau maila le mamao lan tafe. Tusala al famtalanga le na Ioane e mafuai ona o faiatu o nisi ia o fuaitau I le tuspa ia atoa. E ese le detail ma le vivid e au ili manino.
lona whaamatalaina I tala atu o le oti. O le toe sele selenga la le nā le atua. Toi selenga le nā le atua le a fio mai le li o Yesu e whai. A o whaitau I nei whai upu mai le whalinga. So se taimia e tau ailo manatu I le upu whamasinonga. E whainga tā tele o na tu ese ma le upu whasalanga. A ola I eila o whaitau o na umantua lea o le whamasinonga I le atua o a tamu ma Eva. I le nā lava whamasinonga e le na o Eva ma a tamu nā whaina. Nā whaina ai le ele. Nā whaina le sami. Nā whaina le ea. Nā whaina le natura ma le whoafoanga o mea uma. Nā whaina le wafe aloai o le istangata ma le istangata. A whaina le wafe aloai o le tangata ma le atua. Ma le whamasinonga fo I le nā o Atamu ma Eva. Na ulu fale mai ai I le langa ngana ma le la vocabulary ni upu fau. Upu e pei o le oti. Le lava la ba. Mala. Whaanoa noa. La au tui tui. Le afu. Le pelu. O ni upu sa le maua I luma atu o le pau. Sa le maua I luma atu o le whaamasinonga lea. Ai le aso a na whai ai le atua o le whaamasinonga lea. Na eda ai le vocabulary o le ngangana le tangata ola ni upu fau. Peila upu ia na o ta ua nei, ma le tele o isi upu. A o fo I le taimie, mention ai pe ta ua le whamasinonga po le whasalanga. Nau manatua lea o le taimi o noa. Ma le mea na tupu ai na ua ta atele I le lalolangi, le vevesi ma le femisa. Wale to e tāua I tangata le mea le ingo o le whaipoiponga. Wale aise manatu o tangata I le tāua o le whamaoni ma le tautal sao. Wale to e tāua I tangata le tau le leia, le mamalu. Wale to e tāua I tangata le paia. Paule mea wa tāua I tangata o le ifo I tupua ma le whaitaanga. O tāua I tangata mi o le mamā ma tu ina naunga o le olanga ma le tino. O le langona fo le nae o mai lo ta mawhauwhau pe amana tunatu I le whamasinonga le atua I a Sotoma ma Komoro. Le vai taimi o le savalinga le tangata ola ua le ai eini mea e tau le whaperatania o absolutes. Ua matua le ai ani absolutes I o langa o tangata ua le eto e tasi se memoni, ua le eto e tasi se atua. Ua pule al tangata ia le mea whasanga I lona o langa, o le atua ia lona, o le tangata ia lona atua. Whapea foi lao na whai le taimi o Noa. Ia na whapea na foi le taimi o Sotoma ma Komoro. Toi salamo ane tangata. Ia ua tuai ua taavale le maa o le whaamasinonga ale ali. Mana tunatu fo I le whaamasinonga ale atua I lona lava nu o Israelu. Na mafu ai o na whasala le atua. Ma whatawhea I Papelonia ma nunofo ai I tausanga e fitus fulu.
se i o lātou langona e iai tua o le mea lea o le whaia o le mea e whina ngalo i eile atua. O le foi la wo o mai lo tātou civilization ma le tātou vai taimi o le tātou savalinga i Amerika. Ia e iai foi le whamasinonga le atua mo Amerika ma tātou umai le lalolangi. Mai le ese awala na sava vali eiso toma mo Komoro ma le lalolangi o Noa ma le lalolangi o Atamu ma Eva. Ma le mea lea wa sava vali ai fo i Amerika ma le tātou tupulanga i nei ona pō. E fōlinga mai o lo tātou tauana wina. Le sele selenga lea le atua. Lana whamsinonga. Le toe sele selenga. I whai opula ia na o whaita wina mai le whalinga e sfurwha. Ai meise ai le whai upo e sufā e o le luas fulu. I o lo whamatala ina ai le mea lea tā ua le tō tele o Amaketo. Tā ua inisi o le taua i Amaketo, o puapua ngā o Amaketo, a le mea tasi. Le whai o lo whamatala ina e le whalinga e sufā. Whai upo e sfurwha se i o i le whai upo e luas fulu. Ma sinonga le ale atua e whai tangata e. Ia le ale o le sitianga mai o atu le taimi lea o lo iai pia i lunga o le whonga ele ele. Ma le whama sinonga la lea e i loa ai po le ale i tu ai ngā whaavavau o le a. I ai lo la tau whaavavau. Whai opula ian tātou whaitawina o whaatusa i nai le whama sinonga le atua i le sele selenga. Ai whai upa su whae o luas fulu e lua selselenga na iai. Whai upa su lima o le sfulu ono o le selselenga a saito. Na o mai eile o le saito whaputu. Ave esel titania ai whaputu le saito le lei. Susunu lo na puti. Mea wa mango ma mea wa mamai susunu whatasi ma le titania. Selselenga lona lua o le bine. Ma lo whamtalaina na e le whai upo e sufitu e o luas fulu. Manatu ai lea e uia ina e o le tōtele o tātou o le ale i ai le whamsinonga lea a wau tātou o le sitianga. Ai mwhai an tātou wau au ina mai pēa i whai upo iani le sona. Mo tātou le nei vai taimi au tātou luma mai o le sitianga ma le oti. Ia e whātatau le selselenga lea po le toe selselenga a le ali o Jesu Keriso. Te lau o mauti noa o le pule o le selselenga lea o le memo mual na tātou te fia va ili ina o le pule o le selselenga lea o Jesu. Manino le whamtalanga al tuispa ia le nā mea o Jesu le pule o le selselenga. Ma lo whamtalaina na le whaiupo iwa se ia o le whaiupo e sutolu. O ila i le pule lea o le selselenga. Tusa o lea o le asau Jesu. O le atatou le to e fesili. E pei ona fesili le taimili nei o le ase mea o te ao ngā ai. Ia Jesu malona finangalo. Le asa o mea e fai i le alii malana tala inga. Ai le taimile o le selselenga. Le to e selselenga. O le fesili o le afea ngai matangata. O le ale mea Jesu le la fai nei a. Wa umal taimi sa whaatali e Jesu i se tātou tali. Le ase mea e te ao ngā ai le malo le atua. Al taimi lea, le la tātou whaatali tali a Jesu po le alana mea la fai a tātou. A o le pule le nā o le selselenga lea. O le alii o Jesu Keriso. Le whaaola. Le tongi ola. Le awa avea nei mapule ao ao. The justifier is now the judge. Wa uma le vai taimi sa tātou ta fili sa noa ai
I lona alofa tunoa. A o whai upu ia na whai tau le nei tae ao. O le taimile nei. E tātou te tilo tilo ai po le ale mea a Iesu. Le ala whai a tātou. E tusa ma le olan tātou wola ai. I le whai upu e su lima ma le su ono o lo tā ua ai le sele selenga le nao le saito. A whai o ia oela utuspa ia le mātai o sful tolu. Mana ia lo usua ia le mātai o su tolu. Al whai upu e lusu whae o le tolu sfulu. O lo tala noa ma ia Iesu i le whai whaatoanga na ia to tō ina saito. Na moe lea ai ala ai le tae au. Na te le ilulu ina ai ni titania. A ua tūpulua ai saito ma titania. Ia ona, ia leo le manatu o le a whamama. Ia ai o atu au na i le ona le sele nga e whai mailana tala tu ai pe ia whatupulua. Ia le taimi e sele ina ai. Mai o le mātai o le nā e se furu tolu. Ma le whata oto i le saito ma le titania. E whisota i le lei ma le sele-selenga lea le toi sele-selenga. Ma o Iesu la o le pule o le sele-selenga o le melo na lua e tatau on tātou wa o ina mai whai upu ia. O winga o le sele-selenga lea ke riso. Ioane sufa i le lua sfulu. E malama whai whatoanga i tū la whono e tolu o le whai whatoanga. O mea i o sele-selenga. Malama le iai le au ngā lulua i whanua i tū la whono i e tolu, tū la whono mua. You always reap what you sow. E te sele i launa lulu. Tu la whono lona lua, you always reap later than you sow. O nisi taimi, e tuai mai le sele-selenga. Ma le tu la whono lona tolu, you always reap more than you sow. O nisi taimi, e tele atu mea e te sele nai lo mea na e lulu. Tu la whono lana e tolu tātou te whiati tilo iei, i le sele-selenga lea, le toi sele-selenga le li o kiriso le neitai. Ao tātou o mua la i le e te sele i launa lulu. A whaina e to oa le mango. Ia, e te expectinga o le sele-selenga o mango. E le ai se whai whatoanga e to le mango ai fua mai tamato. O le tūla whono mua lale na you reap what you sow. I le whalinga su whawha i upo e sumalvalu. Whai mai ua tango le tangata i le sele saito. Ia maua tuu i le vine. O lea ua amata le sele-selenga le li. A wa fo i o le melen to tō. O le vine. O le melen to tō. O le saito. O le melena to tō e le atua i lana lalolangi. O tangata ola e mātatau i ate. O le melena to tō e le atua i le lalolangi. O lana e kalesia. O le melena to tō e le atua i lana lalolangi. O tangata ola uma. E le aise tangata ola e le mawhai. O na le iloa le atua a wana whaia le whatusa o le atua. Le ala ua o le taimi o le toi sele-selenga. O le atu ese ai e le li o Iesu. Tangata e whatuatua i ate ia. Ma na ola whatuatua i ate ia. Ma titania o e na iloa le melena ai le iola ai. Tu la whono lona lua, you always reap later than you sow. O nisi taimi, e tuai mai sele-selenga.
E ala na tuai mai selselenga le atua is taimi. Fatali le atua se pula le vine. Ana e ta ua ina le fai upo e se furu val. Fasa moa na iei ua o tata. Ua pula. Al mafuanga na ala iona tuai fasalanga ale ali imala na selselenga inisi o taimi le lalangi. Se itumu. Se itataula na fua. Se imatua le angasala. Se imatua ato atoa le taimi o lana whamasinonga. Se ipula le tātou wa mio le tonu. E la taimi e vai atu ua ola whamanu ia ina ma pe e fōringa mai e ola le lei le tangata angasala. Ona e whameo lea. E te whaitio ma o whaitio ma tātou whapeane. O awhia e whaasala ai le atua. Nei ngalo ia te oltu la whanolo na lua leo selselenga. You always reap later than you sow. E iai nisi taimi e tuai mai le selselenga. Ai sawal selselenga. O le tuai mai o le selselenga doesn't mean o le aleo o le selselenga. E tuai ai o me al selselenga. E ala lana tuai se tumu le fua o lon tosa. Se tau masua sua le tātou wa mio le anga. I se isi whaupunga whaingofi e se imae ale leia tātou excuses e tātou te le whamaoni ai le atua. O le tūla whono lon tolu o le selselenga o nisi taimi e te tele atu le selselenga nei lo launa lulu. Ia, le ala e peo na ufai atu. E wha futu le mafia fia o le toto. Ai lua se lau maila le tafe a le toto mafia fia na peise vai tafe. Wai, o le whaamalia ina o le tūla whono lona tolu o le selselenga, le anga o le atua e pule le selselenga. O ia o le pule i selselenga uma, le ala ua tātou vai atu nei le mamafa o le selselenga. Tātou whai mai lea, why so heavy a punishment? E langa le tūla whono lona tolu le nao le selselenga. O isi taimi e tele ulu, ai ao ina whamasino, o le makua mamafa o le whamasinonga. Le anga i le akua, le ise la angasala la titi, le ise angasala te le. O le angasala o le angasala. E heavy la le selselenga. E heavy le solinga o le bine. E heavy le tuunga o le sele saito, i le saito, ma wha putu putu mo le afi. Le anga i le atuana te le whaatanga ina, le anga sala e aluloa. Me la lea le tātou a kalesia. Whailawa iai nisi o lo o soifua pea maola, i se soifuanga whaale ato atoa mo le li. Ia o le taimi le nei, tau waion tātou tilo to toa le natu lama. Na tau tia le mele wa tupu pe amana tu natu iai. Ua fe ausi solo whanua i le mafia fia maloloto le toto. Lesi foi mea wa ule ninga malituspa ia. Wan se rou le whaasala le atua malana whaamasinonga. E le to e salamo i ova. O Iova e le salamo le anga le se tangata o le winga o le upsalamo le o te taua. There is no more turning back. E ta avale lo le maa o lana whaamasinonga. That's it. E leisi si o tātou e mawhaion toi whai atu se sila ina nei pepe. Sila ina nei fafine. Sila ina nei alwalu toto. Once it's over, it's over. Whai upu ia i le whalinga e sufana tu si ai le pese i upu ia. Pese lau i loa le masani on tātou usu ai. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling out in the vintage where the grapes of wrath are stored.
le himna le kalesia. Fea na whanau mai ele vision ma upo le nā lava pese. Whalinga su whawhai upa su whae o luas fo. O le pule le nā a le au le sele selenga. O lana sele selenga le nā. Au nei le sona la mo tātou po ani le sona. Le sona mua mua. Wa esa uni. Wa nofua oe ma u nofua uia ma su ifo le tasa valinga. Wa esa uni. Whamsinonga lea le tu wali tangata e alu sitianga. Whamsinonga lea mo e le Italia Yesu e whai mali mwhaola ina ua feoti. Feoti a le whai esa filifilinga mo le li. Alfisili lina. O na utatalo ile atua le tato e kalesia. Awane i aise isi e o tau mahau. E tu le whamsinonga lea. Ia o tato o umalawa le sitianga. Ina ua whai o tato filifilinga. A whai laile i whai alau filifilinga. Ia lea ua au te talo atu. E whai masui o le anganga pa ia le nei aso ma le nei vai aso. Mai lau filifilinga. Whai sau filifilinga e talia Yesu e whai mali i mwhaola. Ma o tau fo i o lo soi fua bea ua uma na whai filifilinga le tele o tausanga o mawai. O te whautua ina oe te toi sila te toa i le quality o lau filifilinga. Po e soifua i lau filifilinga pele ai. Si o lisi au ngā te leo le vai taimile nei o le whaamai. E tātou te whaalongo ai i le loloto ma le maua e o le tūlea o le tala le lei. E toi whawhangu mai ai tātou na utalia Yesu pe amal se furu tau sanga tai uru ai o whape i lo uolanga, whape i le quality o la commitment ma la u surrender i le atua. Whape i lo uolanga ta talo, whape i lo uolanga whai tau tuspa ia, whape i lo uolanga lofa, loto wha mangalo, whape i lo uolanga le tūlanga o fua o le anganga pa ia, o fruitful lo uolanga i fruits o le anganga pelea. Si o lau pese le lotu, ma lau pese le lotu, o lau vivii ma lau vivii, i teimi o le solo le lei, e le aise winga, pe a whai. E i loa le lei e le atua ma oe maa, e i ai mea lai misi le soifua, malo taola. O lau ta talo le tātou nulotu, awane i aise isi o tātou i le sele selenga lea. O lau ta talo mo auto uma o lo maua mai le neisa vali i lunga o le online. Mawa ai lau sele selenga po whapei. Mawa ai po whapei lau surrender i le li. Po lau surrender ngā o le aso sā. Lau surrender tasi le aso le vai aso. Va ai po whapei lau taimi ma futa i le atua. Le awa noa le leile nei e improve ai. A o le io o mai le taimi o whaingata. Lona lua o le sona mwhaingata wa o ina. Tu sape tātou te o le sitianga. Tu sape tātou te le tutu le whamisinonga lea. E el tātou mission wa umana au mai le atua. E whai. As a church. Tātou te o e lau mai le to tele o tangata e mwhaion tātou au maia, ina ia tātou wō whatasi i le ola e whawawau. Si sila utau, the ship is sinking. Po o whea lava le umi po le ale taimi, e ia ial selenga i ngoto ale wa. Ai o le tiu te o tātou le kalesia le taimi nei, is to make sure e mawhaiona lau e tātou lunga le wa alea, le lifeboat, ni tangata se to tele tātou te ofa tasi m tātou i le ola ma le manuia e whawawau. Le isi lana tiu te oe maa u tangata ua whaola ina. Siaki. Siaki langa i elfa msinonga o le mea nā pena whape whea
na e whaongaina lo knowledge o le atua o e ola. Le ta o le whamasinonga o le nofo o ali o le li o Yesu Keriso po le whamasinonga o ngā ruenga o le whamasinonga le nā e tū wali tangata ua uma o na whaila na whiriwhiringa i le whātua tua i a Keriso. Ai whamasinoina lau ngā ruenga. Leo toi whamanatu atu le nei tae ao va ai po oio stangata o lo lau mai tangata le malo le atua ma le whaolotanga. Ia po oio stangata o nae e whasosoani le tia Apollo e turia nganga mai le kalesia. Le sona o le toe sel-selenga. Tātou e kalesia ma le savalinga le nei vai asu. O le wheau o le tala le lei mo i tātou uma. Ia tātou tā pena pena. Ma ai lau wofo i nātu mo le atua po ato atoa. Ma ai le tātou participation ma le tātou involvement i le tala inga o lea lava tala le lei. Ina ia o atu i le taimi o whamasinonga ia. Ai ma whai o na maua sa tātou tala. E whai atu lo tātou wali i whaola. E ma whai o na tātou whalongo atu i lo na whetalai mai. Le au na le ie ma le whamaoni. Ia uru whale mai ala ia le fia o lo wali. Ia o le whiau le nā mo le tātou wa inga lotu le nei tae ao. Tau ina ia alofa le ali i e whasosoni atu i lau savalinga wha au pengaina. Wha tupu ina ma wha olola ina lo wha tutua i ate ia. Ana ia fo le whai o sina au tama i piano le nei vai taimi o whai ei tātou sauninga le whale. Taimi o lau devotion o ani le sona wa e o ina le mele o le tāpua i mai lo a inga. Note them down. Ia se taimi le lumana i pe a tātou toi poto whatasi o le a tātou titilo i nale sona. Ia ua lava le tātou tapenanga. Mo le aso e toi a fio mai ai le li o Yesu. Ai fo mai alo wao le a tātou whai u le tatalo. Yesu Keriso lo mātou matai o e lava o le ali o le sel-selenga. O le pule o le sel-selenga. Lau tatalo le atua ia e wha au pengaina i mātou whatasi mautangata. Ina ia awane i o mātou ia i le sel-selenga lea. Awane ia i se isi o i mātou e tū i le whamasinonga lea. Awa le whamasinonga o lauto a sā. O mea ia o le atutupu le taimi o le amaketo. Le ali ie, whafangu o mātou loto. Whao ngāle nei vai tau o mea o tutupu matula i mai le lalolangi. Whao ngālo mātou wheme mea i ma le mautinoa. E whafangu ai i mātou ne i o mātou moe ngase whale anganga. Whamanuia i lonu lotu lau e kalesia ma le lātou savalinga le nei vai aso. O ai fo i o whalongo mai online le nei lava whiau. Le ali ie o au tatalo i a tā pena ele mana o lo wanganga pa ia lo na fina ngalo. A wā se awa noa i lo no fualii ma lo ma lo e whavavau. Ia vi ia oe o na lau upu. Wa ole ma wala au atuai ma le whatua tua i lo suafa pa ia Yesu. Amen.